Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kiban Teungku nyang keuneuk nyoe suasana. Woe raya keudua hanjeuet meurayakan keumeunangan. Ha? Nyan bah. Di bumoe Aceh. Hanjeuet meurayakan keumeunangan. Woe raya keudua. Ai, memang nyoe hana kalah cit teuh dan cit, ya. Bagi awak meucewek, nyan cit nyoe hanjeuet. Maka dan teuk nyoe kan awak meucewek jeuet. Awak keuluwarga meuti jak-jak meuti hari keumeunangan meurayakan ka hanjeuet. Maka hana nyoe peugah. Peue ka lah nyang Aceh nyoe nyang beutôi jih peue ka. Meusapeue tana jatah lé, ya. Jatah aneuk yatim hana lé, jatah aneuk rantô hana lé, jatah aneuk pungo pih ka hana lé. Teubeutôi jih nyan lhèe pu nyan na dalam Al-Quran kiban ka lheueh geupeugah, wahai rakan. Ma jinoe kon lé bak Al-Quran kai meudong, ka bak Pancasila burung Garuda nyang hana teupeu lé tanyoe dari nek monyang kon nyan, tapi troh bak uroe nyoe, kan nyan tanyoe tapeumada. Seubeutôi jih aneuk batai, kayai teumantok akée peulandok soe nyang ba. Aneuk batai Abu Ibrahim Waila, kayai teumantok aulia nyang na di Gunong Malem. Nyan, aneuk batai kayai teumantok akée peulandok. Aneuk batai Abu Ibrahim Waila, kayai teumantok aulia nyang na di Gunong Malem, nyang dikheun akée peulandok Teuku Umar geuprang Beulanda. Nyan ban cerita. Bèk hana tu'oh peugah. Nyoe peugah droe darah peujuang, darah Aceh, darah peujuang, darah pahlawan, tapi troh bak uroe nyoe pakon jeuet keu darah keu peucundang. Maka hana tu'oh peugah lé nyang ka tanyoe hi. Teubeutôi jih nyoe uroe keudua hari keumeunangan Islam geutanyoe. Tapi lé ho kah peumimpin-peumimpin nanggroe ka hana jipiké lé keu rakyat, ka jipiké keu pruet droe. Teubeutôi jih nyan kiban lé, cuba peujeulaih, cuba neutamong ureueng nyang carông siat, lôn nyang bangai, lôn nyang awam, cuba neupeujéh siat. Lôn nyang hana sapeue na. Na kuduek sidroe macam kalon hormat nyoe jih nyoe. Ku kalon ngon saudara hana iku ilôn. Hai maklum tanyoe, ha? Watèe kupeugah teuk teudih bak sang ka lôn curhat inoe. Ku kalon ka nanggroe nyoe hi dak meudeh ka lôn teudih, tapi nanggroe bèk lé teudih. Tapi nyoe ka lôn teudih, nanggroe pih teudih. Nyoe lôn memang lam nanggroe. Watèe kupeugah keulu kisah roh teuma. Nyoe ngon kupiké lom keu nanggroe nyoe cit teujoh jih mata. Tulông Pak Inopa ataupun soe Pak Muzakir Manaf ataupun soe-soe nyang na nyang tokoh-tokoh peumeurintah Aceh. Tulông neupeuteuga huköm bumoe Seuramoe Meukah nyang ka geutuléh dalam kitab, kon nyang geutuléh dalam Pancasila, nyang geutuléh dalam kitab suci Al-Quran. Tulông neupeutroh siat. Seumoga Aceh nyoe beumakmu, seujahteura, beuadé. Lôn hana kumita leubeh, pokok jih Aceh nyoe beujih mantong ka lôn seudeh, pokok jih bansa rakyat beuteukhem. Bèk ka teumô sama-sama nyoe ka tanyoe hi. Ikeumeung marit hana bak soe dimarit, ikeumeung peugah hana bak soe dipeugah, sabab jinoe sinyoe peusalah jih, sijih peusalah nyoe, nyang na teupeu salah gob, salah droe, tadipat lé ureueng. Bak tapiké le tamarit, le salah, leubeh lagèe taém rayeuk tuak. Tapi seubeutôi jih tanyoe nyoe kiban nyan kheun bumoe Aceh, bumoe aulia, bumoe ulama, bumoe syuhada, wa min ulama, wa min syuhada, wa min aulia. Lupa troh keunan, aneuk batai kayèe teumantok, akée peulandok, aneuk pungo, aneuk yatim, aneuk rantô. Nyan sama. Iduek nyan keuh bak wa min ulama, wa min aulia, wa min syuhada. Bèk hana itupat lé jinoe. Lawét na media. Memang media nyoe kadang-kadang nyoe butuh, tanyoe butuh deungon na media nyoe bagaih mangat jeuet bagaih tateupeue informasi. Tapi kon tajak kalon teuk luwa nanggroe, tajak gaya cok gaya budaya nanggroe kon. Budaya luwa di, budaya barat, budaya di nenek moyang nyan, deungoe awak ikheun awak barat mantong palak teuh. Ikheun kah lagèe lonte, padahai jih kon lonte lagèe lonte, meunyoe lé gata nyan beungèh ureueng inoe. Tapi nyoe troh bak uroe nyoe, ikheun lonte malah galak, malah digoyang-goyang droe. Mako hana teu'oh peugah lé. Oh kali pakèk keutat luweue hana reujéh, tapi sôk luweue droe goyang-goyang. Ma peue ka bumoe nyoe? Ho ka muba marwah Aceh nyoe? La ilaha illallah, ya Allah, tulông keuh ya Allah, hamba nyang na di bumoe Aceh ataupun di dalam donya nyoe nyang umat Islam, tulông neupeuhah até, beumeusaboh até, beutamupakat. Kiban cara taprang kafé nyan. Pokok jih bansa Islam beutôi-beutôi darah Islam, beuna tanyoe beuna darah pahlawan. Ho ka rakan lôn tuan, tulông peuhah até, neubuka mata. Nyan ban cerita. Memang warong gok keumeumita raseuki, ka lheueh puasa roh nyan kadang hana geumeukat, tapi lagèe nyoe, kiban keuh nyan. Lagèe peumeurintah pun han ék jih na gaji macam ék di ha-ha jih na THR, na nyoe, na jih. Hana teupeubalak lagèe kamoe nyoe, lagèe tanyoe nyoe nyang kon-kon rakyat, nyang kon-kon keureuja peumeurintah. Kon hana teupeubalak, bukon tanyoe iri awaknyan, bukon. Memang nyan raseuki awaknyan macam kala hormat, tapi tanyoe beuna taingat, kon Pancasila nyang huköm tanyoe. Raseuki nyan ka lheueh geutuléh cit. Tapi tanyoe beumeusaboh droe, dak jeuet bansa Aceh nyoe bèk na lé nyang bak peumeurintah. Meunyoe na bansa Aceh bak peumeurintah, nyan keuh inan tanyoe peukacau. Memang jih Islam jih nyan, tapi jih kai di jih hormat Pancasila, hormat burung garuda nyan nah. Nyang keuh nyan kiban kheun nyoe, kiban kheun jih, teubeutôi jih nyan kiban dah kheun. Nyoe tanyoe lagèe ipoh ka tanyoe Islam. Brat that lagèe ipoh ka. Nyoe tapeugah corona. Ureueng kadang lagèe malam ramè jih, ureueng hana irop, tapi takbi pakon jak hebi. Ma peue balak ka nyoe lagèe keujadian di Aceh Utara. Malam raya sa. Memang nyang kusalut Kota Juang, Bireuen, Ujong Blang, nyan kuakui awaknyan. Tapi meunyoe laén ho ka, ho ka jinoe, boh para ulama, boh para peugah droe darah syuhada. Jidôhlah marwah-marwah Aceh. Tapeusaboh droe tanyoe. Tameulindong tanyoe bak Allah Taala, tameupayong bak Nabi Muhammad. Seumoga tanyoe ubena hamba Allah umat Muhammad nyoe geubi rahmat di hari keumeunangan. Tanyoe hi ka. Lôn kupeujih nyoe kon untuk lôn kupeunyan-nyan jih, cuma mangat jeuet jiteupeue kiban keuluhan dari kamoe rakyat nyoe. Kadang inoe na rahmat awak tanyoe Aceh nyang keureuja bak peumeurintah dak jeuet meunyoe droeneuh inan sajan tulông cit neupeugah bak keutua droe ataupun bak keupala droe ataupun soe droe nyan. Meunyoe droe ureueng Aceh darah Islam, na cit darah peujuang, na cit jih. Cuba neumarit cit inan teuh. Nyan han teubiet ju dari nyan dak jeuet. Droe tanyoe dak jeuet nyoe. Tageudok tanyoe bak soe meudiri nyang peumimpin nanggroe, tatuntut tanyoe bak Kijang Innova lagèe kheun Abu Syik jih nyan. Memang beutôi kheun Abu Syik hana salah, nyan peugah teuk. Cuma awak tanyoe le that keujadian nonton video awak Abu Syik nyang ata keunong editan ladôm. Nyan peugah teuk Abu Syik meunoe, peugah teuk Abu Syik teunak ulama, teunak jih. Teubeutôi jih Abu Syik nyan hana teunak ulama, bukon lôn bela Abu Syik. Tapi memang Abu Syik nyan dimarit kadang ateueh garéh, kareuna jih weueh até, deungon jih weueh até hana teu'oh lé bak pike keu bansa Aceh jih dikai di Kanada deh dikalon nyoe hi ka, meuku até. Jadi dipeuleueh teuk lagèe nyan, miwo teuk mata jih, dipeugah teuk peugah peungonai teunak cit bahasa gasa ju, meunyoe hana gasa nyoe leumbot cahai deungoe awak tanyoe. Dipeugah nyoe lah jiwa bencong, meunyoe lagèe jiwa Abu Syik, kai peugah jiwa pahlawan jih beurani. Tobat nyang peugah jih ateueh garéh marit jih. Keucuali hana ateueh garéh nyan hom teuk. Laén tapeugah. Meunyoe hana ateueh garéh nyan jeuet tapeugah jih nyoe, nyoe, nyoe jih. Kon lôn kon masalah kubela Abu Syik, hana meukeuturi pih jih. Cuma awak tanyoe ladôm nyoe keuh nyang bak jih. Awak, video macam ka lheueh di-live di Abusyik macam gala Rahmat, nyan na awak tanyoe nyang keureuja bak peumeurintah nyoe cok teuk video nyan, edit teuk. Koh teuk su, boh teuk nyoe, boh teuk jéh. Gah teuk na ureuëng awam nyang tanyoe di Aceh nyoe nyang ureuëng awam jih hai awak bansa tanyoe ka dihina-hina ulama dipeugah. Ka dihina nyoe, ka hina jéh. Peugah, nyan awak tanyoe awam nyoe ka peugah teuk, "Oh nyoe Abusyik nyoe, oh nyoe jéh nyoe." Padahai kon meunan wahai rakan dua. Nyang maksud Abusyik nyan untuk geutanyoe mandum. Untuk pokok jih teugalée nyan cit untuk daerah tanyoe. Cuma tanyoe nyoe salah tangkap kareuna na ureuëng awam mantong-mantong ramé ureuëng awam Aceh nyoe nyang carông cuma nyang keureuja bak peumeurintah sabab jih na péng. Meunyoe na ureuëng nyang tanyoe nyang kon keureuja peumeurintah nyang tapeugah, walaupun tanyoe tateupeue, tapi kiban lé tapeugah, sabab tanyoe hana péng, maka jih hana deungoe lé ureuëng laén. Tunduk teuk keudeh, ka keuh tunduk tanyoe ka saboh nyan, ka tunduk Pancasila meunyoe lhèe peuhom. Nyang geuh nyan cerita jih. Ho ka meuruwah bansa. Rhoi mata bak kupiké ka tanyoe hi ka. Teuramong kah nyang tanyoe cinta nyoe sabab. Kon peue laén. Uroe keumeunangan tanyoe hi tapi hom keuh. Pula ka. Nyan na teupeu jinoe salah gob, tapi salah droe ka talupat lé. Jih cuba tanyoe sama-sama tabuka mata, kon mata jih mantong, tapi troh ngon mata até sigoe sajan seureuta tabuka. Beuna tapiké nyoe beusaboh até pokok jih. Bèk seumpat tameupaké nyoe ka sabe-sabe droe tameupaké. Memang pakon jeuet tanyoe meupaké sabe-sabe droe, kareuna na awak tanyoe nyang mantong keureuja bak peumeurintah nyang mantong horeumat burung Garuda Pancasila nyan. Nyang keuh nyan. Jeuet cit, jeuet meunyoe neugara jeuet, oh kamoe lagèe awak, lôn awak Islam cit beutôi, droeneuh awak Islam cit beutôi, hana salah. Cuma lagèe jinoe, takalon tanyoe sama-sama dan mandum nyang tateupeue ka. Inoe kiban ka, idéh kiban. Ka sama rata. Hom keuh watèe tapeugah ateueh rhoi mata na. Tulông that neupeutroh bak peumimpin, neubagikan dak jeuet nyoe. Kulôn kon peureulèe viral, cuma peutroh mantong bak sidroe ureueng nyang beutôi-beutôi peuteugak, nyang beutôi-beutôi peuteugak Aceh nyoe. Bèk ka tanyoe hi hari keumeunangan eu kalon macam gala horeumat cit kosong lé. Tigoe mita raseuki, dimeukat kadang nyan sibuleuen suci nyan cit ka hai hana meukat tanyoe po di Aceh nyoe. Tapi pike bak uroe keumeunangan tanyoe hi soe geumeukat. Mita raseuki mah hana ureueng. Akibat soe? Akibat peumeurintah jih phon hai na gaji jih. Malam na gaji. Uroe na gaji, di pet na gaji, di bleuet na gaji. Sabab jih Jokowi nyan ulèe PKI. Jih Megawati, tanyoe padahai tateupeue, tapi tanyoe keunan cit. Lhèe pue ho. Ikot-ikotan nyang keuh nyan akibat karena media nyoe kadang nyang kon nyang jih-jih, kon nyang lhèe-lhèe, tapi nyang hawak-hawak. Jadi na ureueng nyang jih teuk dicok, dipeudeuh hok pemerintah, dipeudeuh edit-edit. Nyan jih ka tamong péng, mita nyan, tanyoe kon nyan mita jih, mita nyan beumakmu beusejahtera Aceh nyoe. Bèk lagèe hana tu'oh peugah lé cit. Ka sép ayat nyoe, pokok jih tulông neupeutroh sigoe bak peumimpin, bak soe, bak Kijang Nyopa nyan, ataupun bak soe peutinggi-peutinggi Aceh nyoe, tulông neupeutroh lé lom noh. Nyan ban cerita. Assalamualaikum. Yang suka video ini jangan lupa subscribe, like, and comment, beserta tekan tombol notifikasinya. Terima kasih.